Ingeyo yubo gin aleng kite? Loro kwon. Ingeyo myano kwon? Eh, kwone pe mit. Hmm? Kwone pe mit. Ento jami leng kany ba? Man agulu ni ciling adi? Mm. Mm? Nongo na ki jamine weng dong. Lawote mo tye diki te bino ba lawote mo tye diki te bino mito decoration me kanamo ne me peke i bar diki obikelo kany.